I'm also here to expose teachers as executive. Kula post ka Aso, as we're speaking about Mr. Mthembu noMagiphi. Most people babendazi ngoba ndaye ndakhala. I think after a week, if not 3 days, ndifike phayana. Ndandikhala just because ndandigxothwa ndandithe fuck you bitches in class. Okay, fine. The story started phayana. Ityala lam lalibanjwe nguMr. What we-business studies. Ebethethile nangaye nanku laa titshala ungathi azibambi kakuhle. Ebethethile nangaye uAso. Yaqala kum yangu-Mr. Magiphi. Then yazoba ngulo we-business studies ndimtshoyo. uMagiphi ke yena ke, it got to an extent whereby yena wayeyuza laa nto yoba ndizogxotshwa esikolweni, and that ndithukisile because I knew that I was wrong. So wayeyuza against him. I was a puppet yakhe. Ndandisenza anything afuna ndiyenze. Wekwazi nothi ba jiva, don't dance like that, dance ngale ndlela. Ndijive nam guys. Ndandingena-peace nakwa uyotya ndandiyotya kudala because wayendibiza okokoko. Ii-roommates zam ziyayazi le nto ndiyithethayo. And then yazoba nguMr. Nzamela, exactly. uMr. Nzamela naye it started there because ityala lalibanjwe ngabo bobabini. I don't know how he got my number ke yena ke uMr. Nzamela. Ndandibabalisele no-roommate bam ngale. Yena wayede ndifowunela ke athi uba uzocela uba ndikhutshwe esikolweni ntoni. It was a lot wethu. But then I was wise and aware because someone who was close to me wayefunda phayana ngo-2022, so wayendixelela about everything, and wayengumfana of which naye wayesithi uba ootitshalakazi, oommiss base-Executive Academy bayalala nabantwana besikolo abangabafana. Abafana bazuyithetha bona loo nto, but it's happening phayana e-Executive Academy. Both genders ezititshayo ziyayenza le nto, and I think we have a reason for that. Ndinomsindo, especially towards uMr. Anathi wethu igama lakhe, and you're gonna see my post when Anathi uncunukisile izolo. You disrespected us knowing exactly that urongo. Uzazile uba urongo, but at the same time wazixelela uba uzoqunga isibindi wena ukhomente kwi-live egcwele abantwana besikolo abakhala ngawe, uthi ba into ba ukhona kodwa uyeva uba kuthethwa ngawo uba wawupipiyela abantwana besikolo. Usogqiba you have a nerve ugqiba uba ukhomente uthi ba uyayazi, utsho uba ukhona apha kwi-live, you watching me. So andiyazi uba ubucinga uba kuzokwenzeka ntoni okanye ndizokoyika ndingayithethi, ndizothula. Bendingazuthula, but you just provoked me because I know it deep. Wena, I think it was June ngoku wawudibene nomntana waphayana owamgxothisa esikolweni, washiyeka wena like nothing happened. You blocked her. She was my friend. Uyandonyanyisa. You slept with 2 people that I know that were close to me, but omnye wayeyifihla ke yena ke. And kukhona abantwana base-executive abasayiprotecta nangoku le nto. Kukhona izidenge, not executive only, kukhona izidenge ezingapheduka. I don't know whether you guys nifuna sithini, ngathi nizophiwa imali. You're trying to drag us down uba singazithethi ezi zinto. You're questioning us about izinto enizaziyo uba zazikhona, niveza into zokubani siba umntu wayeyithanda le nto wayeyenza, whereas you don't even know the side of the story. You don't know how it started. You don't know uba umntu wagoa on nale nto wayeyenza, i-situation yayisithini. Omnye wesibini nguMr. Mthembu. uMr. Mboneli wahamba ke yena ke, then ube ngubani, ibe ngudubula. Nani selfish man, zi-selfish iititshala zaphana, zi-selfish. And kubani lo mem, ndandimthanda shem uMr. Ntunzi, but uMiss Ntunzi ndandimthanda, but nawe girl, nawe
And ke ngoku kwangekho mntu ngayinqanda laa nto yaphayana, because even udirector was aware uba it's happening, for the fact that umfazi kaGiblon wayefunda e-Executive Academy. That says a lot. Iyodwa nje xaleni. And enye into endicinga uba iyababetha phayana is that andiqonda uba imost yabo into ezifana noomasense, you never went to varsity and learned i-teaching. That's why ubalala abantwana udibe naso nesibindi sokhomenta apha sidlwengundini, ukhomente kwi-live uthi uba ukhona kodwa kuthethwa ngawe and uyaxelela uba urongo. Mna ke shem, I don't give a fuck. I know how powerful you guys are. I have nothing. Ngcono ndifele le uthetha inyani babantwana e-executive babetyiwa, and babetyiwa nje yayisaziwa usogqaba ingathethwa noba wayoxela. Jonga naba no-Asu babexela kooGiblon, nooGiblon bangayinaki loo nto. Izinto ezinje noba wawungazichaza kwimisi, jonga oontungu babenantsika, Miss Ntunzi babenantsika pha, babengabanaka abantwana beze kubo, kodwa babemapha phambi kwethu bapritshe uba we should open up nywe. Whereas bonke badibane ngalaa ngqondo ingabhadlanga yobuntwana, ama-90s acinga ingathi angama-2K angabhadlanga, because babe nengqondo yobuntwana and they believed uba babe young. And yazi but ayenzi sense ekugqibeleni into obujole wena uyititshala ujole nomntana. And then I'm even speaking to those abathi nani osena nibafuna ntontontoni. Okay, fine, we know that was happening. Why are you letting that happen? Uyekelani yenzeke kodwa uyazazi uba you are in control. Uvumela ntoni? And in most cases nina sanivuse zonto uba abantu babe bafuna ootitshala and yayibonwabisa laa nto. Sanivuse zonto. In most cases ngutitshala oqala umntana. Eyase-executive iweske because nootitshalakazi bayazenza izinto asinoyazi biqala ngaphi, but to a point where umntu uyaventa to other people when he's drunk. Yaqalwa nguwe nguwe wayiqalayo. Noba ningathi ba u-director uphethe idutywa unyanakhe wathinthini kwi-politics, we don't give a fuck. Uzosukuze uzondibulala kule ndawo endikuyo mna nangxaki. But for uthetha inyani, and we're gonna keep on posting about i-Executive Academy ide ihoye. Umna andikayosithatha istatement sam. That says a lot. Nandibaleka into ezinjengoodubula pha kucaba uzoxakwa nakuthini ngomntakabawo because umntu kumele. Ndandibaleka into ezinjengomboneli mna. Ndixelela ngoopasta mna who were preaching bame phambi kwethu bathi uThixo wathi, but babe at the back babejikela kuthi ngemva. Fike ethembisa ngemitshato lo Mr Mboneli. Irongo qha ayizujika irongo, and we're gonna keep posting until na i-justice ibe served. Okokoko izinto zase-Executive Academy ziyathulisa because zi-private. You guys are treating us ingathi lela xesha le-apartheid abantu abamnyama babengafumani nix just because white had power. That's how you're using into yoba that is a private school. No MEC kwayena abantwana bayahamba basuke esikoleni bayozixela izinto pha angazithethi angazingeneleli, instead of uba abanceda abantwana ufowunela back e-Executive Academy because ucenga unyotywa. Niminqundu ninonke ni-toxic, ninonke nibadala ningcolile aninazo inhliziyo. That is not gonna change. Mr Mabuyana ndikulibala njani? At least you respected me, wanikeza ispace, wanifuna sendiphumile esikolweni, but bakhona abantu owawubatya during isikolo. And then you had the nerve to share i-live. Caba niyabizana uba izanobona lo haha uthetha ngathi and akho nto azoyenza. Sizawuthetha until kudlale indima yomthetho.
Executive Academy abantwana basatyiwa nangoku. Basatyiwa nangoku. There are people that are DMing me bathi ba the situation is still the same. uMagipho sabatya abantwana noxa bakhe basabatya abantwana. Omthembu bancokolisa abantwana bako grade 9. Li-20 banelo, li-20 banelo. Ngumntana omncinci ongakwazi umqhatha ngemali kweyandlala ibapha yesuphu. Of course kaloku uzamqhatha umntana because ombonile abantwana bathengela oosteers pha. So if uziqhelanga mhlawumbi ezanto okanye ubuye ngebhasari pha ungakwazi uba ufole for laa trap bayibekayo for abantwana. Isenzeka nangoku and it's gonna carry on. Nabo masense bemandelo bekhomenta besithi bakhona kwi-live. Molweni bethu nani. I'm here to apologize about my second video that I did. Sorry guys, I was angry for using that word. Can't think, but it would be something that is the speak. What I meant was learners are still getting raped at Executive Academy. Mr. Magibe and some other teachers are still doing this, including Mr. Zwakala, Mr. Mthembu, Mr. Masense, Mr. Nzamela. I think in Jebongi majority in Jewitu, the majority of teachers there are still doing this. I'm getting DMs that told Mr. Mthembu are still letting learners hold their dicks. And cabanga ke, you are 17 or 18. Ubizwa mtitshala in ofisini yakhe. Ukubambisa umhlaba wakhe wangaphambili. Just imagine that was your sister. Just imagine that was you. Just imagine it was your girlfriend. Icingi nje ba. And there are comments apha, i-comment ezinjengezo simpra ba if male teachers are doing this all over the provinces, so sithini ke ngoku babanjwe bonke. Mababanjwe bafune bebanjiwe, but something must be done. Mababanjwe bafuneke bebanjiwe so that they learn a lesson. Or Mr. Masense are still disrespecting us. Undonyanyisile yena shem andifuni nje ungatsho. Andifuni ungatsho, you provoked me. Wawundonyanyise ngoko wawusendele ichomi yami idick and then wamyeka umntana abantu wadada yedwa ekakini. And when you were left Executive Academy getting paid comfortable, fucking another kids, raping another learners. You were sleeping with more than 4 learners that I know. And I know they didn't like it because they are sharing my videos now. They are sharing them. Because nina into naniyenza, umuntu xa nganivumanga nanimbetha. Umna I would get 40 lectures. 40 lectures just for uba ndienda from Mr. Magibe, just for uba bendi gijime eklasini ndangena mgqutso. Maybe I was late nge 5 minutes. That man would beat me up. So ke ngoku you guys are trying to discourage me ngezi comment zenu nezi messages that you're sending. Andizuthula. Andizuyenza loo nto yothula. If you want me, you must come and get me. I know I'm in danger already. It started from the live. I couldn't let it iphelele phayana. Ndiqonde mandiqhubeleke nayo. Mr. Mabuyana ke bona kabasatitsha Executive Academy. Batitsha I don't know ubutitsha phi, but abasatitsha Executive Academy. Abanye babo no Mr. Dubula abatitshi khona. And you guys stop this thing of uba abantwana babe bafuna otitshala nabo. Teacher were responsible. I'm sure even though ndingayifundanga teaching him, there is something that avoid izinto ezikanje. You are in control. Nguwe omdala. You can say no, you are just a learner. I can't date you. But anina morals. You fucked up.
And it's fine, shame. It's a really fine. Abanye are saying why lento in comments, why is this thing posted in social media? Uyayazi Suzenza muncu, uyayazi. You know the fact that ize into yenziwe in South Africa. Kufuneka siyipostile. Kufuneka siyipostile so that ibone nangamanye amazwe ba okay, in South Africa and Eastern Cape there's this thing that is happening. Kids are getting raped by teachers and they get away with that. They're enjoying it to a point whereby they watch live zethu bakomente bathi ndikhona. And Mr. Masen said that he was scaring me. Sazendoyikiswa nguwe mna bhuti. I don't fear you. Awundoyikisi nakancinci. Like ndijule anything. I'm gonna do anything for this. Bayenzeke. Ba ni investigate, because I'm sure there are evidences, even though I don't have evidence, because that move on with this, but move on doesn't mean you forgot about it. Isakutya. You get triggered xa kuthethwa ngento ezinje zinotitshala. So mna ndiyacela, guys, repost as hard as you can, comment, DM me about your stories. Ndizozithetha apha. I'm not gonna expose your names if niyafuna ba anifuni ba amagama wenu achazwe. Ndizoyimela mna. I'm forever gonna voice out for the voiceless people. And as I'm telling you that in Executive Academy, even female teachers are doing it. Female teachers are doing this thing. So tell me toxicity engakanani la leyo. And uzoza apha kwi comments uthi nature. It's nature of teachers raping. Not zonke izikolo ziyayenza lanto. Don't lie, guys. Don't lie. Not all teachers do that. There are abantu abangenamisebenzi abahleli phansi that learned teaching. They did a course ye teaching, but abanamisebenzi. Kube khona izihaha zabantu that are sleeping with learners while teaching them, because they never even went to varsity and learned uba kwenziwa njani kwa teaching and learning. How do you behave? Or maybe they went, but they don't know what they are doing. And for ubana uze kwi comments uthi ba kwakutheni singareport ngoko sasingenalo ixesha lo reporter phana, because awuphumi pha. Awuphumi. Even if you are reported to MEC, MEC uyafona kwayena afonele Executive Academy atsho bakufike umntana nje nanje wathi uzobribe. Yes, we're living with that in South Africa. And again, you can never even go to the police station, because there was a police lapha edutywa and isalazi kamala ndizoli search apha on TikTok, because bendilibonile lingena ku live wam. Landikhumbuza, you assaulted me too wena. You were with Mr. Mbonile. I don't know whether you were a friend or what. You assaulted me too. Even omdala were allowing this thing to bayenzeke. But anba blame ke bona ke mhlambe they're doing it for imisebenzi yabo, because bona babexelela ba bizubani ubani eze naye. And if they find learners dating esikolweni, babegxotha abantwana babantu. And ithi ba esikolweni we should be dating and whatsoever. No, I'm not promoting that, but babegxothwa. Kodwa ititshala xa zilala nabantwana zazingagxothwa. Pa eduka wawunganoya naphi, because uyayazi Ndlodaka is very powerful. Very powerful. As weird he was, waye very powerful la tata. Ubese powerful nangoku. Nam ndinoloyiko ngondlela apha ba ndisengxakini. But I'm not gonna stop. Andizuyeka. Yabona le andizuyeka lele andizuyeka until justice is served. Andizuyeka kwa mna. Yabona Mr. Softy, I'm getting his stories zabo baba behlupha abantwana bezinye izikolo bahambayo bacela kwi hostels zabo.
What kind of bullshit is that? And I trusted to Mr. Soft because umdala la tata for such things. But even in 2020 istory sakhe sasikhona, wasuspend waphinde wabuya. Imagine xa umuntu ezoyokuxela kuMr. Magibhe athi ayiqali ngawe lento and ayigqibele ngawe. And then you come here in comments, you spec bullshit, you write bullshit. Ukubonisa uba ingqondo le yakho ayisebenzi kakuhle. Irongo qha, and it's forever gonna be wrong. And don't come here telling us into yokubantu uba sasizifuna ititshala. No. Teachers were responsible to say ha. But because bangababantu bababo bazenza, and in most cases in executive zazenziwa bootitshala izinto. Andlelanga and I won't sleep. Nanku. Thando Senzele. My excellence amahle, we're here for you. Ndifuna iduka yonke iclean. Lo nguThando Senzele, ititshala ye-physical sciences at Excellence. Lenja le inja. Uyambona nje umuntu osisidlwengu kodwa. Vele uzibonele nje umuntu odlwengulayo ba lo sisidlwengu. Esi singculi ngazi uba ngubhuti kabani lo. Lo Sathane lo manipulated a girl, indibhalele yathi mandibhale istory sakhe, uyonqena uzithethela ngokwakhe, and just because akana evidence lento ndiyenzela i-excellence. I-excellence kudala ikhomenta kwi-live yam no Yellowish nakwi-live yam ndodwa uba mayingalityalwa. Asinilibelanga abantase, come out, get into those DMs. Nangulo ndisho akabengayiqala into beyenza. He manipulated umntana to an extent that wazama umntana ibalekela lento, wazama esithi umncedisa ngento zesikolo, wathatha nenamba yakhe, yade yaendapha emposhela endlini, wamnyukubeza ngokwecansi lo. She forced a girl ukuthi alale naye. Umntana zangapase kakuhle nalapho, wabalekele Executive Academy. This was 2022, by the way. Wabalekele Executive Academy. Make fika, I don't know whether 2020 or 2022, but yeah. Make fika, and man obusa teacher phayana na nizoyithetha abafazi benithe kungcole nditsho mama waphayana pha. So I'm here for you. Dilapha for nina. Say anything that you want to say in the comment sections, in my DMs. Bring your stories. Ngomso imatch edutywa, and this is going further. Relaxan, we have your organizations that are in control of this. Lento izawukwenzeka ngalendlela sifuna yenzeke ngayo. Bazophuma babantu. There are PO teachers with e-degree aba serious ngobomu, with PO hearts abazonteacher. Kuhambe la mamenemene amazuma etitshala. Lo mntana lo uthi into kubantu ba watshintsha isikolo ke ngoku following year waya Executive Academy. Lenja yave yafika nge-winter school, did the same thing. Teachers, executives are aware of what was going on, but they choose ukuthini forever hold their peace. Savala imilomo because yazazi mosba nazo zingamazuma, and they were behaving the same. So lo mntana said to me, I hope my experience helps. Nambe ndithethe ngoMagibha na evidence yabo, but ndiyithole. Izanazo bafazi as evidence. We need you guys. Yabo umzekelo andilelanga ngoku mna. Ndine-stress nyhani, ndiyagowa, but angibuyeli, angihlehlele emuva. Ndiyazi but inevolovolo phakathi. Kaze ngayile nto engitshela ukuthi I've always been a leader and a voicer for the voiceless people until my last breath. This has to stop. Uyabona le Eastern Cape kuthiwa kusekakeni sizayilungisa kude kube sesweetini andiyazi, but it's gonna be something that is gonna be good. Izoba developed, izawuchiyeke noku-undermine. Because even if you go to a national organization as a
ze-politics, you will find that Eastern Cape izamva, ayinakwanga, ayikhathalelwanga. Nizoyikhathalela ngenkani. What's happening in the Eastern Cape is going to happen to your child. It's going to happen to your niece. It's going to happen to your nephew. It's going to happen to your neighbor. It's going to happen to your friend's child. And it's going to happen to someone that you know if it has not already happened. This has been happening from the time our parents were in school. It happened when we were in school, and it's still going to happen even when our children are now in school. Our schools are not filled with teachers who are passionate about teaching and passing on skills and the ability to be able to be a better person, but they're filled with predators who just want to enact the most egregious crimes that you can think of. And this is not just men. Yes, mostly men commit this, but also women are dating young boys in schools. They're dating them. And this is not going to stop, not because of any other reason, but because our government is not proactive, but they are reactive. They always want to act shocked. Our government is always shocked as if we don't tell them about these stories every single day. Our government is always shocked. Which school that functions will function without a nurse in the premises? Which school will function without a social worker in the premises? Which school will function without a hotline where children can actually report these matters? Because children don't know where to report these things. And so they become normalized, and then you're expected to date a teacher because everyone has been doing it and therefore it's normal. I have friends and I know of neighbors, I know of people that have children with teachers. In my school, the school I went to, the high school I went to, right now, there are teachers teaching there that are married to children that they taught. A teacher, not one, not two, not three, not four. The principal gets invited. The SGB gets invited. We had SGB members dating children in our school. There's no protection for your child in school. They are seen as women and they are seen as men that are ready to fulfill sexual fantasies of the teachers that are there. Parent, don't listen to the Department of Education. Rather try and upskill your child to make sure that you teach them the rights and the wrongs, because our government does not care about your child. They are pretending as if they do. That's all I'm going to say on that, because no matter how much we speak on it, nothing's going to change. I promise you that much. Look at the people that they even invite to freshers, the people that they invite to these schooling events and these university events, and ask yourself, if they really cared about these children, would they put those examples for your child in that school? They don't care. They don't. Stop thinking the department is going to protect your child. They're not. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. More people have come forward ngemva kokuthi iformer lena yalaphana executive academy lapha Eastern Cape expose bothishela for smashing bantwana besikolo. So bantwana abaningi they actually came forward saying ukuthi into lefana nalena vele yendeka nakubo yendekile, and bantwana labaningi guys they were really affected by this, and kuthiwa abantwana bebangena baphuma kulesiya sikolo because of tinto letifana naleti. Kuthiwa nje baningi bantwana labagcine balala anabothishela because if kuthiwa bongavumi kulala nathishela boshajwa nje thishela bekade uqala akutreat kabo, ubone na ukuthi yabona la uyaphela oyinduku every day until okuzovume or umqome loyo thishela loyo. So people are saying ukuthi kudzala into lefana nalena yendeka, and it's still happening even now, meaning ukuthi akusindo le beyindeka kuqala kuphela. Even now people have come forward saying ukuthi even now into lefana nalena still iyendeka. And people are saying ukuthi bafuna justice for bonke labantwana labandlule kwitimo letifana naleti. Some are even saying ukuthi bafuna justice even for labantwana who are yet to still face a challenge lefana nalena. People are saying ukuthi they need to fight these people, they need to fight these teachers, because lendo lena ayisindo le right ukuthi uthi ungithishela ulale nemntwana esikolo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.